Rodar en estos lugares debería ser ilegal. Porque en el número 3, este tipo hizo que el escalador se replanteara su hobby. Y en el número 2, ese tipo cree que las leyes de la física no aplican para él. Y en el número 1, ese tipo seguro se piensa que puede hacer respawn.